Undead. ไป Chapter 240, Fight the Undead. บทที่240ต่อสู้กับอันเดด Our first undead encounter on the 9th floor were 3 zombies. การเผชิญหน้าอันเดดครั้งแรกของเราที่ชั้น9คือซอมบี้3 ตัว The dead-eyed zombies shuffled towards us from the dim depths of the stone corridor. ซอมบี้ตาตายเดินเข้าหาเราจากความลึกสลัวของทางเดินหิน Their rotting bodies and tattered clothing looked exactly like the zombies from the movies. พวกมันมีร่างกายที่เน่าเฟะและเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งดูเหมือนกับซอมบี้จากภาพยนตร์ Ugh, this is gross. ของนี้เป็นขั้นต้น They looked horrible, as expected. However, พวกเขาดูน่ากลัวอย่างที่คาดไว้ อย่างไรก็ตาม what hit me most was a god-awful stink. สิ่งที่กระทบใจฉันมากที่สุดคือกลิ่นเหม็นอันน่าสะอิดสะเอียน New, zombies really stinks. ซอมบี้ตัวใหม่เหม็นจริง After all these years I cannot get used to it. ๆ หลังจากหลายปีที่ผ่านมาฉันไม่สามารถคุ้นเคยกับมันได้ All of us flinched back, our faces scrunched up in protest against the terrible smell. พวกเราทุกคนพังกะถอยหลังใบหน้าย่นขึ้นเพื่อต่อต้านกลิ่นอันน่ากลัว Try not to breathe through your nose when there are zombies around. พยายามอย่าหายใจทางจมูกเมื่อมีซอมบี้อยู่รอบ Ellen San said, as he raised his sword. ๆ เอเลนแสนพูดขณะที่ยกดาบขึ้น Now let's get rid of the source of this stink. ตอนนี้เรามากำจัดแหล่งที่มาของสิ่งนี้กัน Pew. Pew. แปด Pew. โวถาม However, before he could do anything, Sway already took down all 3 zombies. อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะทำอะไรสเวกก็จัดการซอมบี้ทั้ง3ตัวไปแล้ว Her acid bullet struck the zombie's dead center in the chest. กระสุนกรดของเธอโจมตีซอมบี้ตรงกลางหน้าอก That single strike ate through the zombies like super corrosive acid that spread so quickly that we could see through their chest and stomach before the zombies fell onto their faces. การโจมตีเพียงครั้งเดียวนั้นกินซอมบี้เข้าไปได้อย่างดีเหมือนกับกรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนเรามองทะลุหน้าอกและท้องของพวกมันได้ก่อนที่ซอมบี้จะล้มลงบนใบหน้าของพวกมัน Then, as per dungeon logic, the bodies disappeared. จากนั้นตามกฎของดันเจียนร่างกายก็หายไป Oh, the holy stamp really works. โอ้สแตมป์ศักดิ์สิทธิ์ใช้งานได้จริง To be honest, I had been a little skeptical, but nothing beats evidence before one's own eyes. There. พูดตามตรงฉันรู้สึกสงสัยเล็กน้อยแต่ไม่มีอะไรจะพิสูจน์ได้ต่อหน้าต่อตา เขา There's no need to fear the undead now. ไม่ต้องกลัวผีดิบอีกต่อไปแล้ว Yes, let's forge ahead. I cried, ใช้ก้าวไปข้างหน้ากันเถิด ฉันร้องไห้ feeling uncharacteristically motivated. รู้สึกมีแรงกระตุ้นนออย่างไม่เคยมีมาก่อน We went forward with more confidence. เราก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจมากขึ้น Our next undead encounter was a skeleton. การเผชิญหน้าอันเดดครั้งต่อไปของเราคือโครงกระดูก Yes, one of those skeletons you see in labs or science classrooms. ใช่หนึ่งในโครงกระดูกที่คุณเห็นในห้องทดลองหรือห้องเรียนวิทยาศาสตร์ Except this one was moving on its own without any strings or other visible mechanism. เว้นแต่สิ่งนี้จะเคลื่อนที่ด้วยตัวมันเองโดยไม่มีสายอักขระหรือกลไกอื่นที่มองเห็นได้ I shall go next, Fair declared with great dignity.
ฉันจะไปต่อไปพวกเขาได้รับการประกาศอย่างมีศักดิ์ศรี Then, he ran forward and body-checked the skeleton. จากนั้นเขาก็วิ่งไปข้างหน้าและตรวจสอบร่างกายโครงกระดูก That's right, Fair dashed forward and bowled over the skeleton, sending pieces of broken bone bits into the air. ถูกต้องแล้วพวกมันพุ่งไปข้างหน้าและกระแทกโครงกระดูกส่งเศษกระดูกที่หักขึ้นไปในอากาศ Bone struck the walls and ceiling with a loud clatter before falling to the floor in tiny bits. กระดูกกระแทกกับผนังและเพดานด้วยเสียงกระทบกันดังก่อนจะตกลงสู่พื้นบนชิ้นเล็กชิ้นน้อย I stared at the broken bone fragments and commented, "Are skeletons that fragile?" ฉันจ้องมองไปยังเศษกระดูกที่หักแล้วแสดงความคิดเห็นโครงกระดูกของเรานั้นเปราะบาง No, I do believe we're seeing the result of the combination of Fur's power and the holy stamp. Elansan's laughter sounded a little bitter. ไม่ฉันเชื่อว่าเรากำลังเห็นผลของการรวมพลังครั้งแรกในตราประทับศักดิ์สิทธิ์เสียงหัวเราะของเอเลนแซนด์ฟังดูขมขื่นเล็กน้อย Well, it's not like I don't understand the sentiment. ไม่ใช่ว่าฉันไม่เข้าใจความรู้สึก Our third undead encounter was another set of zombies. There were 4. การเผชิญหน้าอันเดดครั้งที่3ของเราคือซอมบี้อีกชุดหนึ่งมี4 คน For rotting bodies shuffling towards us this time. สำหรับร่างกายที่เน่าเปื่อยสับเข้าหาเราในครั้งนี้ Me next. Dorichan zipped forward and Chan pausedต่อไป in the air. His body shone น้ with องแม่ฉัน magic. รูดไปข้างหน้าและหยุดชั่วคราวในอากาศ ร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยเวทมนต์ Icicles formed around him and shot forward to pierce through all 4 zombies in quick succession. แท่งน้ำแข็งก่อตัวขึ้นรอบตัวเขาและพุ่งไปข้างหน้าเพื่อเจาะผ่านซอมบี้ทั้ง4 ตัวอย่างรวดเร็ว Stab. Stab. แทง Stab. แท Stab. งแทงแทง All 4 zombies collapsed. ซอมบี้ทั้ง4 ตัวล้มลง Nice. That was easy. ดี HM. Hey look, Nanเป็น I เรื่องง่าย scored something. เฮ้ดูสิฉันได้คะแนนอะไรบางอย่าง It was our first dungeon drop on the undead floor. เป็นการลงดันเจียนครั้งแรกของเราบนขึ้นอันเดด Dorichan quickly flew down, picked up the small vial and dropped it into my hand. DORJAN บินลงมาอย่างรวดเร็วหยิบขวดเล็กๆขึ้นมาแล้วโยนใส่มือฉัน This is. I silently summoned my นี่คือ appraisal skill and studied the little glass vial filled with some kind of black liquid. ฉันเรียกทักษะการประเมินของฉันอย่างเงียบๆและศึกษาทุ่งแก้วเล็กๆที่เต็มไปด้วยของเหลวสีดำบางชนิด Corrosive liquid. Corrodes ของเหลว organisms. ที่มีฤทธิ์กัดกร่อน Corrosive กัดกร่อน liquid. สิ่งมีชีวิต Do people have aของเหลว use ที่ for มีฤทธิ์กัด corrosive กร่อน liquid in this world? คนในโลกนี้มีการใช้ของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือไม่ As I was pondering over this, Elansan came over and said, "Ah, our first undead drop." ขณะที่ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ละเลนซันก็เข้ามาและพูดว่าซอมบี้ตัวแรกของเรา These are really rare, so they fetch a good price in the market. That's a vial of สิ่ง corrosive เหล่านี้ liquid. หายากมาก ดังนั้นพวกเขาจึงได้ราคาดีในตลาด นั่นคือขวดของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อน What is corrosive liquid used for? I mean, ของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนใช้สำหรับอะไร ฉันหมายถึง it's nice to know that I can sell them, but I'd like to know what people would use them for. เป็นเรื่องดีที่รู้ว่าฉันสามารถขายมันได้ แต่ฉันอยากรู้ว่าผู้คนจะใช้มันเพื่ออะไร Well, there are quite a few ways to use corrosive liquid. มีหลายวิธีในการใช้ของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อน It's often used as a backup weapon for adventurers with limited magic.
มักใช้เป็นอาวุธสำรองสำหรับการผจญภัยที่มีเวทมนต์จำกัด It can be thrown at monsters, so it's good as a long-range attack. If a mage runs out of มัน MP, สามารถขว้างใส่มอนสเตอร์ได้ดังนั้นมันจึงดีสำหรับการโจมตีระยะไกลหากเมจหมด they could MP throw corrosive liquid at their enemies too. พวกมันสามารถพ่นของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนใส่ศัตรูได้เช่นกัน There's quite a big demand for corrosive liquid. มีความต้องการของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนค่อนข้างมาก Really? I eyed the little bottle จริง interestedly. หรือ ฉันเพิ่มขวดเล็กๆด้วยความสนใจ It's also useful as a probing attack against high-ranking monsters with unknown skills. นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในการโจมตีสัตว์ประหลาดระดับสูงที่มีทักษะที่ไม่รู้จัก The corrosion will start immediately upon contact, and that allows adventurers to buy time and analyze the monsters before launching a full attack. การกัดกร่อนจะเริ่มขึ้นทันทีเมื่อสัมผัส และนั่นทำให้นักผจญภัยสามารถซื้อเวลาและวิเคราะห์สัตว์ประหลาดก่อนที่จะเริ่มการโจมตีเต็มรูปแบบ I see, so we can throw this at a monster before running away, I said, more interested in the vial now. ฉันเห็นเราโยนสิ่งนี้ใส่สัตว์ประหลาดก่อนจะวิ่งหนีไปฉันพูดสนใจขวดมากขึ้นในขณะนี้ Anything that could facilitate an emergency escape is always a good thing. Yes, I สิ่งใด depend. ก็ตามที่สามารถอำนวยความสะดวกในการหลบหนีฉุกเฉินเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ครับผมเพิ่งได้ Depended on it to escape plenty of times as a new adventurer. ขึ้นอยู่กับมันเพื่อหลบหนีหลายครั้งเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ Theoretically, I don't need it since I have fair and the rest with me all the time. However, ในทางทฤษฎีฉันไม่ต้องการมันเนื่องจากฉันมีความยุติธรรมและส่วนที่เหลืออยู่กับฉันตลอดเวลา ยังไง however, if I am ever stuck in a situation where I had to face a monster by myself, it's probably a good อย่างไร idea ก็ to ตาม keep ถ้า one at ฉัน hand เจอ just in อยู่ case. ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดด้วยตัวเองก็คงใช่ อาจเป็นความคิดที่ดีที่จะเก็บไว้ในมือในกรณี Our guild would like to get our hands on some undead drops as well, so let's defeat lots of them and collect more. กีฬาของเราก็อยากได้อันเดรดที่ปลอดภัยจากพวกอันเดรดด้วยเช่นกัน ดังนั้นมากำจัดพวกมันให้ได้เยอะๆแล้วสะสมให้มากขึ้น Oh, Doran too, that's right, I could sell dungeon stuff at Adventurers Guild outside of the dungeon city too. โอ้โดรันสองใช่แล้วฉันสามารถขายของในดันเจียนที่เวนเจอร์สกิลนอกดันเจียนซิตี้2ได้ However, priority should be given to averring, of course. อย่างไรก็ตามควรให้ความสำคัญกับความหลากหลาย I can't imagine what the giant princess would do to me if I were to withhold drops and loots from her. ฉันไม่สามารถจินตนาการได้ว่าเจ้าหญิงยักษ์ย้ายจะทำอะไรกับฉันถ้าฉันยับยั้งการตกหล่นและปล้นสะดมจากเธอ As we made our way down the corridor, we came to a crack in the walls. ขณะที่เราเดินไปตามทางเดินเราก็พบรอยแตกที่ผนัง The crack was fairly large, big enough for a person or two to enter easily. รอยแตกนั้นค่อนข้างใหญ่พอสำหรับคน2 คนที่จะเข้าไปได้อย่างง่ายดาย It was also filled with zombies. มันยังเต็มไปด้วยซอมบี้ Shall I try attacking them with magic? Said Ellen Sam. ฉันจะลองโจมตีพวกเขาด้วยเวทมนต์ไหม เอละเลนแซม Sure, if you like. แน่นอนถ้าคุณต้องการ Though I understand that we have the upper hand with the holy stamp, it was still rather nerve-wracking to see over a dozen zombies shuffling about together.
แม้ว่าฉันจะเข้าใจว่าเราได้เปรียบด้วยตราประทับศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ยังค่อนข้างประมาทที่เห็นซอมบี้มากกว่าหนึ่งโหลเดินสับเปลี่ยนกัน Ellen San entered the room. เอเลนแซนเข้ามาในห้อง We watched as the zombies shuffled their way towards Ellen San, moaning and groaning all the way. Let's see. เราเฝ้าดูขณะที่ Wind ซอมบี้ cutter. เดินเข้าหาเอเลนแซนกลางคร่ำครวญและคร่ำครวญไปตลอดทาง มาดูกัน Swish. เครื่องตัดลม Swish. สวิตช์ Swish. What? Wind power. พลังงานลม Power slashed through the air, causing the bunch of zombies to fall apart like broken dolls. Dirty, rotted พลัง broken บ้าน dolls ผ่าน that อากาศทำให้ stank. ฝูงซอมบี้แตกสลายเหมือนตุ๊กตาแตก ตุ๊กตาซอก่อปรกเน่าเสียเน่าเหม็น Bravo. ชัยโย I want to show off some of my skills too, ha ha ha. ฉันก็อยากจะอวดฝีมือของฉันบ้างเหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า That's a type of wind magic, right? Since you're an elf, นั่นเป็นเวทลมประเภทหนึ่งใช่ไหม เนื่องจากคุณเป็นเอละ I thought you might use some kind of plant magic. ฉันคิดว่าเธอน่าจะใช้เวทมนต์จากพืชอะไรสักอย่าง Well, we do have an affinity for them, but dungeons aren't a good place for plant magic. So I tend to เรามีความใกล้ชิดกับพวกเขา แต่ดันเจียนไม่ใช่สถานที่ที่ดีสำหรับเวทมนต์ของพืช ดังนั้นฉันมักจะ tend to use wind magic exclusively in confined spaces like this. มักจะใช้เวทลมเฉพาะในพื้นที่จำกัดเช่นนี้ That makes sense, plants should be more effective outside after all. นั่นสมเหตุสมผลแล้วพืชควรมีประสิทธิภาพมากกว่าภายนอก It's still better than earth magic, which can't be มัน used ยัง at ดี all. กว่าเวทมนต์แห่งปฐพีซึ่งใช้ไม่ได้เลย I see, so in other words, I'm a useless earth magic user. Gnunu, how? ฉันเห็นฉันเป็นผู้ใช้เวทดินที่ไร้ประโยชน์ สวัสดีตอนเช้ายังไง How unfair. Even though earth magic ไม่ is ยุติธรรม useful เท่า for ไหร่ everyday lives like making walls for shelter etc. แม้ว่าเวทมนต์ทัตตุดินจะมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเช่นทำกำแพงเป็นที่กำบังเป็นต้น Oh look, there's another vial of corrosive liquid. Elan San picked up the item and placed it in his item box. โอ้ดูสิมีขวดของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนอีกขวดหนึ่งซานหยิบไอเทมและวางไว้ในกล่องไอทมของเขา Oh, you have an item box, too. โอ้คุณมีกล่องไอเทมด้วย Elan San waved his hand modestly. It's a fairly average size item box, certainly nothing like yours, but it's useful. เอเลนแซนบกมืออย่างสุภาพมันเป็นกล่องไอเทมขนาดปานกลางไม่มีอะไรเหมือนของคุณอย่างแน่นอน แต่มันมีประโยชน์ By the way, since we both have an item box, how about we store what we collected and decide how to divide it later once we're out of the dungeon? อย่างไรก็ตามเนื่องจากเราทั้งคู่ต่างมีกล่องไอเทม ดังนั้นเราจะเก็บสิ่งที่เรารวบรวมไว้และตัดสินใจว่าจะแบ่งมันอย่างไรในภายหลังเมื่อเราออกจากดันเจี้ยนแล้ว Sounds good. ฟังดูเข้าท่า Division of loots and drops was not something I'd ever have to worry about before. However, การแบ่งการปล้นและด็อกเตอร์ปาไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องกังวลมาก่อน อย่างไรก็ตาม since it's Ellen San, surely it would be alright. Shall we keep going? เนื่องจากเป็นเอเลนแซนแน่นอนว่ามันคงจะไม่เป็นไร เราจะไปต่อไหม We left the room and continued down the passageway. For skeletons เรา jumped อ in อ to กจาก block ห้อง our และ way. เดินต่อไปตามทางเดิน เพราะโครงกระดูกกระโดดมาขวางทางเรา Sway will take them down. Sway declared as she Sway จะพา bounced in พวกเขา front ล of ง us.
ประกาศสเวทขณะที่เธอกระเด้งต่อหน้าเรา Sway, make sure to leave one for me. กำลังแกว่งไปแกว่งมาอย่า I ลืมทิ้งมัน called. ไว้ให้ฉันด้วย Yes. ฉันโทษ Pew. ใช่ Pew. Pew. แปลว่าผิว Three skeletons went down, melting into a puddle of gray goo on the floor. โครงกระดูกสามร่างตกลงไปหลอมละลายเป็นแอ่งสีเทาบนพื้น The remaining one ran towards us and I brandished my spear. คนที่เหลือวิ่งมาหาเราและฉันคว้าแกว่งหอกของฉัน Once it was within range, I slashed the spear from the top of the skeleton's head to its middle. เมื่อมันอยู่ในระยะผมก็ฟันออกจากด้านบนสุดของหัวโครงกระดูกไปตรงกลางของมัน Higher. สูงกว่า The mithril spear cut through the bones as though it was made of paper and the skeleton collapsed into pieces. ออกมิตรีลัดฟันผ่านกระดูกก็ราวกับว่ามันทำจากกระดาษและโครงกระดูกก็แตก When เป็ the นชิ้นเล็ก bones ชิ้นน้อย disappeared, it left something behind. เมื่อกระดูกหายไปก็ทิ้งบางสิ่งไว้เบื้องหลัง It looked like a piece of bone. ดูเหมือนชิ้นส่วนของกระดูก Oh, that's a skeleton bone fragment. One of the materials นั่นมันเศษกระดูกโครงกระดูกหนึ่งในวัสดุ used to make powerful monster repelling elixir. ใช้ทำน้ำอมฤตขับไล่มอนสเตอร์ที่ทรงพลัง Nice. It should be worth quite a bit, right? ดี It's ก็น่าจะคุ้มไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ ของมัน It's really small and almost blended into the gray flagstone under the dim light. I should keep my eyes มัน out เล็ก for มาก them. และเกือบจะรวมเข้ากับกระเบื้องปูพื้นสีเทาภายใต้แสงสลัว ฉันควรละสายตาจากพวกเขา We continued down the corridor, taking turns to defeat zombies and skeletons along the way. เราเดินต่อไปตามทางเดินผลัดกันกำจัดซอมบี้และโครงกระดูกตามทาง In the fourth monster room, we found our first treasure chest. ในห้องสัตว์ประหลาดที่สี่เราพบหีบสมบัติใบแรกของเรา Yes. A treasure chest. ใช่หีบสมบัติ I couldn't help getting excited since treasure chests are one of the only things I look forward to when dungeon diving. ฉันรู้สึกตื่นเต้นนอยอย่างช่วยไม่ได้เพราะหีบสมบัติเป็นหนึ่งในสิ่งเดียวที่ฉันตั้งตารอเมื่อดำน้ำในดันเจียน Careful, said Elan San. It could be a mimic ระ or วัง at ให้ least ดี a trap. และเลนสานกล่าว อาจเป็นของเลียนแบบหรืออย่างน้อยก็เป็นกับดัก Yes, yes, for this let's use my secret weapon, appraisal. ใช่สำหรับสิ่งนี้ลองใช้การประเมินอาวุธลับของฉัน Secret being the key word here, of course. Mimic. ความลับเป็นคำหลักที่นี่แน่นอน เลียนแบบ A dungeon-produced monster that mimics a treasure chest. When defeated, it คุก drops ใต้ a ดิน rare สร้างสรรค์ decorative ประหลาด chest. ที่เลียนแบบหีบสมบัติ เมื่อพ่ายแพ้มันจะดาราปาหีบประดับหายาก Alright, it's a mimic. What? เอาล่ะมันเป็นของเลียนแบบ How do you know? อะไร 8. คุณรู้ได้อย่างไร I was prepared for this. Oh, ฉันเตรียมพร้อ Fair มสำหรับ has สิ่งนี้ appraisal skills. I beamed at him. Come on, believe โอ้โหแกมีทักษะการประเมินฉันยิ้มให้เขา มาเร็ว in the legendary greatness of the great Fenrir. เชื่อตำนานความยิ่งใหญ่ของแข้งขาอ่อน I see. To think that the legendary beast also has appraisal. ฉันคิดว่าสัตว์ร้ายในตำนานก็มีการประเมินเช่นกัน Anyway, to distract him from the appraisal thing, I stabbed the mimic with my spear. อย่างไรก็ตามเพื่อให้เขาหันเหความสนใจจากสิ่งที่ต้องประเมินฉันแทงหุ่นจำลองด้วยหอกของฉัน Ugh, ugh, The mimic made some เพราะอ่านไม่ gurgling ถือว่าแหวนกอ sounds ไก่เพราะ before อ่านไม่ถือว่าแหวนกอ disappearing. ไก่ Unfortunately, ร่าง it บางส่ง left เสียงคราง nothing ก่อนจะ behind. หายไป น่าเสียดายที่มันไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลย
Well, said Ellen San, can't expect a drop from every mimic. Let's check out the และ next เลนพูด rooms. ถูกแซมไม่สามารถคาดหวังได้จากการเรียนแบบทุกครั้งมาดูห้องต่อไปกัน There เล were ย 3 more rooms along the corridor filled with zombies and skeletons, no more mimics and no treasure chest. มีห้องอีก3ห้องตามทางเดินเต็มไปด้วยซอมบี้และโครงกระดูกไม่มีของเรียนแบบและไม่มีหีบสมบัติอีกต่อไป The room at the end of the corridor was the final boss room. ห้องที่อยู่สุดทางเดินคือห้องบอสตัวสุดท้าย Chapter 241, Fight the Undead Boss. บทที่241ต่อสู้กับหัวหน้าปันเด We're right outside the 9th floor's boss room now. ตอนนี้เราอยู่นอกห้องบอสชั้น9แล้ว I took a peek, it's crawling with zombies and skeletons and, is that a skeleton warrior? The one with a sword. ฉันแอบมองมันกลานไปกับซอมบี้และโครงกระดูกและนั่นคือนักรบโครงกระดูกหรือไม่คนที่มีดาบ Looks like there's quite a lot of them, but I'm sure we can handle it. Yeah. ดูเหมือนมีค่อนข้างเยอะแต่ฉันแน่ใจว่าเราจัดการได้ใช่ All right, shall we go? เอาล่ะเราจะไปกันไหม Fair, Sway, and Dora-chan were nearly vibrating with anticipation. แต่สเวลและดอร์ฉันเกือบจะสั่นสะเทือนด้วยความคาดหวัง All right, everyone, let's go in. เอาล่ะทุกคนเข้าไปกันเถิด Remember to leave at least 1 skeleton and 1 zombie for me, all right? อย่าลืมทิ้งโครงกระดูกและซอมบี้ไว้ให้ฉันอย่างน้อย1 ตัวตกลง Various impatient voices answered me telepathically. เสียงที่ไร้ความอดทนต่างๆตอบฉันทางกระแสจิต Ellen San pushed open the door and my 3 familiars leapt into the room. และเลนแซมผลักเปิดประตูและคนคุ้นเคย3 คนของฉันก็กระโจนเข้าไปในห้อง Slash. เฉิน Fair attacked with his signature claw slash. โจมตีอย่างรุนแรงด้วยกรงเล็บอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา A single swing of his right forepaw and several zombies suddenly began to fall apart as though they had been cut through with lasers. กวัดแกว่งอุ้งเท้าขวาเพียงครั้งเดียวและซอมบี้หลายตัวก็เริ่มกระจุยกระจายราวกับว่าพวกมันถูกเลเซอร์ตัดผ่าน Dosu. Dosu. ผู้ Dosu. ที่ Dosu. ผู้ที่ Sharp spears of ice Puti. formed around Dora-chan before zipping Song. right into the skeleton's skulls. หอกน้ำแข็งอันแหลมคมก่อตัวขึ้นรอบๆดอเด็กออ่างราชานก่อนจะพุ่งเข้าใส่กระโหลกโครงกระดูก Pew. Pew. ผิว Pew. Acid bullets struck the skeleton warrior who had Pew. brought its sword up defensively. กระสุนกรดพุ่งเข้าใส่นักรบโครงกระดูกที่ยกดาบขึ้นมาตั้งรับ The sword began to melt from the acid. ดาบเริ่มละลายจากกรด The rest of the skeleton warrior began to melt too. นักรบโครงกระดูกที่เหลือก็เริ่มละลายเช่นกัน As expected, my familiars are too amazing. Ah. ตามที่คาดไว้คนคุ้นเคยของฉันน่าทึ่งเกินไป But I should be working too. I gripped my spear and targeted a skeleton that was clacking its way towards me. ฉันจับออกของฉันและเล็งไปที่โครงกระดูกที่กำลังส่งเสียงดังมาทางฉัน รับมันไป I swung my mithril spear upward, slicing the skeleton from groin to head. It split apart and fell to the floor with a clatter. ฉันเหวี่ยงหอกมิตริวขึ้นหั่นโครงกระดูกตั้งแต่โตจนถึงหัวมันแยกออกจากกันและตกลงไปที่พื้นด้วยเสียงกระทบกัน Gag, ugh, gah. ปิดปากพระเจ้า A zombie was shuffling over from the side. ซอมบี้กำลังสับมาจากด้านข้าง This time, I drew my elbows in and thrust the spear forward, aiming for its chest. คราวนี้ผมชักศอกแล้วแทงออกไปข้างหน้าเล็งไปที่หน้าอกของมัน The zombie collapsed after taking a hit. Its body ซอมบี้ล้มลงหลังจากถูกโจมตี
ร่างกายของมัน Body disappeared into the floor, leaving a bottle of corrosive liquid behind. ร่างกายหายไปกับพื้นทิ้งขวดของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนไว้เบื้องหลัง I looked around and saw that the room had been cleared. It's over. ฉันมองไปรอบๆและเห็นว่าห้องถูกล้างแล้วมันจบแล้ว Yes, and I did not even get to make an appearance, said Elan-san a little bitterly. His role just now was basically the doorman. บทบาทของเขาในตอนนี้คือคนเฝ้าประตู Aha, sorry about that, my party basically swept in and flattened the monsters in no time flat. Aruji Sui picked up the dropped stuff. อายุเจไอสเวหยิบของที่หล่นขึ้นมา I collected the corrosive liquids and skeleton bone fragments that Sui had picked up. ฉันรวบรวมของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนและเศษกระดูกโครงร่างที่สเวหยิบขึ้นมา Oi, there's a treasure chest here, Fair called through telepathy. เด็กชายมีหีบสมบัติอยู่ที่นี่ทำเรียกทางกระแสจิต Excited, I ran over to Fair, calling out to Elan-san, come on, Fair says he found a treasure chest. ด้วยความตื่นเต้นฉันรีบวิ่งไปที่แฟร้องเรียกและเลนซานมาเร็วแต่บอกว่าเขาพบหีบสมบัติ We made our way to the back of the boss room. เราเดินไปที่หลังห้องบอส Fair and Dora-chan were already waiting by the treasure chest. เฟียและดอเด็กอ่างราชานรออยู่ที่หีบสมบัติแล้ว For a treasure chest, it looks kind of plain, Elan-san commented. สำหรับหีบสมบัติมันดูเรียบๆนักและเลนซานออกความ Oh, เห็น you're finally here. โอ้ในที่สุดคุณก็มา Dora-chan ถึง zipped แล้ว around our heads. ดรฉันรูดซิปรอบหัวของเรา Fair says there's a trap in this treasure chest thing. แต่บอกว่ามีกับดักอยู่ในหีบสมบัตินี้ Careful, it might be trapped, cautioned Elan-san. ระวังมันอาจจะติดกับดักและเลนซานเตือน You're right, I said. แต่ละเล่มคุณพูดถูกฉันพูด Fair says a poison arrow will fly out of the chest the moment we open it. แต่บอกว่าลูกศรพิษจะพุ่งออกจากหีบทันทีที่เราเปิดมัน So Fur's appraisal could also see what type of trap it's armed with. Elan-san sounded very impressed. Now, how should we การประ open เมิน it? ของโลซัฟเฟสยังสามารถเห็นได้ด้วยว่าติดกับดักประเภทใดเอเลนแซนฟังดูประทับใจมาก ทีนี้เราจะเปิดมันได้อย่างไร I have absolute defense, so something like an arrow is nothing to me, but I really don't want Elan-san to know about it. ใช่ฉันมีการป้องกันขั้นเด็ดขาดดังนั้นบางอย่างเช่นลูกธนูก็ไม่มีประโยชน์สำหรับฉันแต่ฉันไม่ต้องการให้และเลนแซนรู้เรื่องนี้จริง I could explain it away with Fur's barrier, but that's a different problem on its own. ๆฉันสามารถอธิบายได้ด้วยสิ่งกีดขวางของเธอแต่นั่นเป็นปัญหาที่แตกต่างออกไป Wait. Fair, how many arrows have been set up in the trap? พอใช้มีลูกศรกี่ลูกที่ตั้งขึ้นในกับดัก Just one. It will shoot out the moment you open the chest. มันจะยิงออกมาทันทีที่คุณเปิดหีบ Amazing, Fur's appraisal skill could also see details like this. ทักษะการประเมินคนที่น่าทึ่งสามารถดูรายละเอียดเช่นนี้ได้ Yes. More importantly, I think we can just bypass the problem by flipping the cover from the side with my spear. ที่สำคัญกว่านั้นฉันคิดว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้โดยการพลิกฝาครอบจากด้านข้างด้วยหอกของฉัน ความคิดที่ดีมาทำกันเถิด Everyone moved away from the front of the chest. ทุกคนถอยห่างออกมาหน้าหีบ Extended my spear with one hand and quickly flipped the cover open.
มือข้างหนึ่งยื่นหอกของฉันออกไปและเปิดฝาครอบออกอย่างรวดเร็วทอเวน A single arrow shot out, landing with a clatter on the floor. When nothing else ลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งออกไปลงพื้นพร้อมเสียงกระทบกัน happened, เมื่อ we ไม่มี all อะไร peered อื่น into the chest. A knife laid at the เกิด bottom ขึ้น of เรา the ทุกคน chest. มองไปที่หน้าอกมีดวางที่ด้านล่างของหน้าอก I silently activated my appraisal. Poison ฉันเปิด knife. ใช้งานการประเมินอย่างเงียบมายมกมิดอาบยาพิษ Poisonous knife. When injured with this มิด knife, อาบยา the พิษ subject becomes slightly poisoned. เมื่อได้รับบาดเจ็บจากมิดนี้ผู้ทดสอบจะติดพิษเล็กน้อย Huh, slightly poisoned. So it's not enough to ถ้าเป็นพิษ kill, เล็กน้อย butดังนั้นมันจึงไม่เพียงพอสำหรับการฆ่าแต่มัน it will weaken the target and leave them vulnerable to other attacks. มันจะทำให้เป้าหมายอ่อนแอลงและทำให้พวกเขาเสี่ยงต่อการโจมตีอื่น It looks like this thing is called a poison knife. ๆ ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเรียกว่ามีดอาบยาพิษ Oh, a poison knife. That's a fairly Oh, good meat drop ab for the yapit. 9th floor. Elan San looked interested. นั่นเป็นงานที่ค่อนข้างดีสำหรับชั้น9เวลนแสนดู A สน good ใจ drop. I was immediately intrigued. ยาดี Is it a popular item? ฉันรู้สึกทึ่งทันที เป็นรายการยอดนิยมหรือไม่ Quite so, especially for scouts. โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหน่วยสอดแนม A must-have thing for the average party. สิ่งที่ต้องมีสำหรับงานปาร์ตี้ทั่วไป A swift-footed scout can weaken a monster with the knife first, leaving it vulnerable to other attacks. หน่วยสอดแนมที่ว่องไวสามารถทำให้มอนสเตอร์อ่อนแอลงได้ก่อนด้วยมีดดาบปล่อยให้มันเสี่ยงต่อการถูกโจมตีอื่น I see. ๆ ฉันเห็น Ah, but it's not advisable to use this against monsters you intend to harvest for meat, but you can use it freely against monsters like ogres and trolls. แต่ไม่แนะนำให้ใช้กับสัตว์ประหลาดที่คุณต้องการเก็บเกี่ยวเป็นเนื้อ แต่คุณสามารถใช้มันได้อย่างอิสระกับสัตว์ประหลาดอย่างโอเกอร์และโทน I see, that's very useful to know. Thank you very much, ฉันเห็น Ellen ว่า San. มีประโยชน์มากที่จะรู้ ขอบคุณมากและเลนซาน Well, it's my job as the senior to advise my junior adventurers. เป็นหน้าที่ของฉันในฐานะผู้อาวุโสที่ฉันแนะนำนักผจญภัยรุ่นเยาว์ของฉัน Ellen San smiled wisely. He looked very เอเลนแซน reliable ยิ้ม at อย่าง that ชาญฉลา moment. ด We เขาดูน่าเชื่อถือมากในขณะนั้น เรา We've cleaned out the 9th floor. Shall we head for the 10th เรา floor ทำควา now? มสะอาดชั้น9แล้ว เราไปชั้น10กันดีไหม Chapter 242, Meal in the Dungeon. บทที่242อาหารในคุกใต้ดิน Aruji, I'm hungry. Umu, อารุ me จิฉันหิว too. Me 3. โคโมฉันด้วย Food. มี3ตามมา The moment we stepped onto the 10th floor, everyone started clamoring for food. เมื่อเราก้าวขึ้นไปที่ชั้น10ทุกคนก็เริ่มโห่ร้องหาอาหาร Well, we did just conquer a major obstacle, the 9th undead monster floor, so it should be alright to take a break for a bit. เราเพิ่งพิชิตสิ่งกีดขวางสำคัญได้นั่นคือชั้นมอนสเตอร์อันเดดชั้นที่9ดังนั้นควรพักสักหน่อย Ellen San, is there a place for us to rest here? และเลนสานที่นี้มีที่พักให้เราพักไหม If I'm not mistaken, there should. และถ้าจะไม่ผิดน่าจะมี If I'm not mistaken, there should be a safe room nearby.
Follow me, ถ้า please. จะไม่ผิดน่าจะมีห้องเซฟอยู่ใกล้ๆโปรดปฏิบัติตามฉัน Thank you, Ellen-san. It's definitely nice to have an experienced guide to take us around. ขอบคุณเอลเลนแซมเป็นเรื่องดีที่มีไกด์มากประสบการณ์คอยพาเราไปรอบ Ho ho, my pleasure. Ellen-san looked very pleased. ๆเราดีใจด้วยเอลเลนแซนดูยินดีมาก Just then, something appeared in the passageway in front of us. ทันใดนั้นมีบางอย่างปรากฏขึ้นที่ทางเดินข้างหน้าเรา It looked like a Man. huge white worm with horns. ดูเหมือนหนอนสีขาวตัวใหญ่ที่มีเขา When I say huge, I mean huge. เมื่อฉันพูดว่ายิ่งใหญ่ฉันหมายถึงใหญ่โต The thing was about 1.5 meters long and was inching slowly towards us. สิ่งนั้นยาวประมาณ1/2 เมตรและค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเรา Ugh, what's that thing? I blanched, it looked disgusting. A white caterpillar, said Ellen-san. Don't worry, I'll หนอน take ผี care เสื้อ of สี it. ขาวเอเลนแซนกล่าว ไม่ต้องกังวลฉันจะดูแลมันเอง As he put away his sword, Ellen-san continued. White ขณะที่เขาเก็บดาบของเขาและเลนซานก็พูดต่อ ทำไม White caterpillars move slowly, but don't underestimate them. หนอนผีเสื้อสีขาวเคลื่อนไหวช้าแต่อย่าประมาท They could spit out sticky threads that obstruct movements. พวกเขาสามารถคายได้เดี่ยวที่ขัดขวางการเคลื่อนไหว The threads are also really difficult to remove, so it's better to keep a distance when attacking. ได้ยังถอดออกได้ยากดังนั้นควรรักษาระยะห่างเมื่อโจมตี That's good to know, I nodded, glad that I don't have to get close to that huge worm thing. เป็นเรื่องดีที่จะรู้ฉันพยักหน้าดีใจที่ไม่ต้องเข้าใกล้เจ้าหนอนตัวใหญ่นั่น Ellen-san smirked at me, like so. เอเลนแซนยิ้มให้ฉันแบบนั้น He extended his hand and called out, "Wind cutter." Swish. เขายื่นมือออกไปและร้องเรียก Swish. เครื่องตัดลม The white Swish. caterpillar was sliced to pieces with a high-pitched key. หนอนผีเสื้อสีขาวถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยกุญแจแหลมสูง After that, pieces of the white caterpillar flopped to the floor, oozing weird green liquid before disappearing. Man, หลังจากนั้นชิ้นส่วนของหนอนผีเสื้อสีขาวก็แห่กันไปที่พื้นสูญเสียของเหลวสีเขียวประหลาดก่อนที่จะหายไป ผู้ชาย man, am I glad that dungeons could absorb the corpses of the dead. ฉันดีใจที่คุกใต้ดินสามารถดูดซับซากศพของคนตายได้ It would be so disgusting to step through the remains of that fat worm thing. มันน่าขยะแข็งมากที่จะก้าวผ่านซากของเจ้าหนอนอ้วนนั่น As we continued down the passageway, Ellen-san said, "There's also a gray caterpillar." ขณะที่เราเดินต่อไปตามทางเดินเอเลนแซนบอกว่ามีเกรย์แคทเทอร์พิลเลอร์ด้วย You have to be more careful about that one. คุณต้องระวังมากกว่านี้ The gray caterpillar has some kind of hair on its skin that causes paralysis. หนอนผีเสื้อสีเขียวมีขนบนผิวหนังซึ่งทำให้เป็นอัมพาต Any part of your body that touches that hair will become numb or paralyzed. ส่วนใดของร่างกายของคุณที่สัมผัสกับเส้นผมนั้นจะชาหรือเป็นอัมพาต If you get too close to it, it could also shoot its hairs at you. หากคุณเข้าใกล้มันมากเกินไปมันอาจยิงเส้นขนของมันใส่คุณได้เช่นกัน Ugh, a caterpillar that could shoot paralytic hairs. The more ของหนอนผีเสื้อที่สามารถยิงเส้นขนที่เป็นอัมพาตได้ I hear about them, the more disgusting they become. ยิ่งฉันได้ยินเกี่ยวกับพวกเขามากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งน่าขยะแข็งมากขึ้นเท่านั้น Ho ho, the paralysis only lasts for 30 minutes at most.
ต้นโฮอัมพาราดจะคงอยู่สูงสุดเพียง30 นาทีเท่านั้น Though, of course, in a dangerous place like a dungeon filled with deadly and poisonous creatures. แม้ว่าจะอยู่ในที่ที่อันตรายเหมือนกับคุกใต้ดินที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีพิษร้ายแรง 30 minutes of paralysis could mean death. การเป็นอัมพาต30 นาทีอาจหมายถึงความตาย I could feel my face twisting with revulsion. From here on down to the 17th floor more and more poisonous monsters would appear. ฉันรู้สึกได้ว่าใบหน้าของฉันบิดเบี้ยวด้วยความขยะแข็งจากนี้ลงไปที่ชั้น17สัตว์ประหลาดมีพิษจะปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อย I'm really, really glad that I have abnormal status nullification. ๆ ฉันดีใจจริงๆ ที่ฉันมีสถานะผิดปกติเป็นโมฆะ Even though those bunch of gods and goddesses were annoying, I'm still grateful for their blessing. แม้ว่าเหล่าทวยเทพและเทพีเหล่านั้นจะน่ารำคาญแต่ฉันก็ยังขอบคุณสำหรับพรของพวกเขา We soon arrived at the safe area. ไม่นานเราก็มาถึงพื้นที่ปลอดภัย It was a fairly large room, about twice as large as one of Doran's safe rooms. มันเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่เป็น2 เท่าของห้องเซฟของโดรัน However, there was no visible spring or water source anywhere. อย่างไรก็ตามไม่มีน้ำพุหรือแหล่งน้ำที่มองเห็นได้ทุกที่ According to the information I got, the 8th, 10th and 12th floors were fairly popular with adventurers, and this was reflected in the number of people resting at the 10th floor safe area. ตามข้อมูลที่ฉันได้รับชั้นที่8 10และ12ค่อนข้างเป็นที่นิยมสำหรับการผจญภัยและสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในจำนวนคนที่พักผ่อนในพื้นที่ปลอดภัยชั้น10 Despite the large number of people, we still managed to find a private corner to rest. Shall แม้ have ค our นใจ meal เย็นแต่ now. เราก็ยังหามุมพักผ่อนส่วนตัวได้ เพราะจะได้เสวยของเราเดี๋ยวนี้ Food. อาหาร hurry อา up. หารผมไม่น่ารีบเลย Food. Yes, อาหาร my hungry familiars are hungry. Let's see, I should get something that's fast and easy to prepare. มาดูกันฉันควรหาอะไรที่เตรียมได้ง่ายและรวดเร็ว Let's go with onigiri meat roll as well as the pork soup that I had made much earlier. มาว่ากันที่บรอโทนาจิราเมดแล้วก็ซุปมาอยู่ที่ฉันทำไว้ก่อนหน้านี้ Food won't go bad in the item box, but I still prefer to clear out older food first. อาหารจะไม่เสียในกล่องรายการนั้นแต่ฉันยังคงต้องการล้างฟูดเตอร์ที่เก่ากว่าออก I guess it's a habit I can't really shake off even now. ฉันเดาว่ามันเป็นนิสัยที่ฉันไม่สามารถสลัดออกได้ในตอนนี้ I took out my familiar's usual plates but then paused. ฉันหยิบจานคุ้นเคยของฉันออกมาแต่ก็หยุดชั่วคราว These were special porcelain plates bought from Nihaf N. I glanced at the จานเหล่า uneven นี้เป็นจานลายครามพิเศษที่ซื้อมาจากนี่หอและฉันมองไปที่ความไม่สม่ำเสมอ stone floors and blanched. Just the thought of setting พื้นหิน down ไม่เรียบและลวกแค่ความคิดที่จะวางลง those precious plates on such terrible floors made me nervous. Not to mention, จานที่มีค่าบนพื้นที่น่ากลัวนั้นทำให้ฉันประหม่าไม่ต้องพูดถึง well, what would Elan-san and the other adventurers think if they see me feeding my familiars on expensive porcelain? และเลนซานและนักผจญภัยคนอื่นๆจะคิดอย่างไรถ้าพวกเขาเห็นฉันป้อนกระเบื้องเคลือบราคาแพงให้กับคนที่คุ้นเคย Better not court trouble from that side either. ฉันก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาจากฝ่ายนั้นเหมือนกัน Let's use our old wooden plates instead. มาใช้จานไม้เก่าของเราแทนกันเถิด I placed wooden plates piled high with onigiri meat rolls in front of my familiars, along with fairly deep bowls of soup. ฉันวางจานไม้ซ้อนสูงที่มีแอนนาจิรีมีทอโรไว้ข้างหน้า
คนที่คุ้นเคยของฉัน Alright, พร้อม there you กับ go. ชามซุปที่ค่อนข้างลึกเอาละไปได้แล้ว Moo, where's my usual plate? หมูจานประจำของฉันอยู่ไหน Era. Fair unexpectedly liked his plate. ยุชอบจานของเขามากโดยไม่คาดคิด It's a porcelain plate, using it on such a rough surface could crack or break it, so, it's better to use wooden ones instead. มันคือจานพอร์ซเลนการใช้มันบนพื้นผิวที่ครุขระอาจทำให้แตกหรือหักได้ดังนั้นควรใช้ไม้แทน Omo, I guess it can't be helped. โอมาฉันเดาว่ามันช่วยไม่ได้ Despite his slightly disappointed tone, he ate with gusto as usual. แม้ว่าน้ำเสียงของเขาจะดูผิดหวังเล็กน้อยแต่เขาก็กินด้วยความอร่อยตามปกติ Let's have our meal too, I said, setting out smaller wooden plates of food for myself and Ellen-san. มาทานอาหารกันเถอะฉันพูดโดยจัดจานไม้เล็กๆสำหรับตัวเองและเอละเลนแซน I also set out a porcelain pitcher of clean water bought from Net Super, down alongside some wooden cups. ฉันยังตั้งรูปพอร์ซเลนของน้ำสะอาดที่ซื้อจากซุปเปอร์ดาวข้างถ้วยไม้ This pitcher was bought at Nyhof. ภาพนี้ซื้อที่หนีหอ The place we stayed at Nyhof has a pitcher there too and thought, I should get this and immediately got myself one just before we left town. สถานที่ที่เราพักหนีหอมีรูปภาพอยู่ที่นั่นด้วยและคิดว่าฉันควรได้รับสิ่งนี้และรีบรับด้วยตัวเองก่อนที่จะออกจากเมือง Since then, I've been transferring drinkable water from plastic bottles into this pitcher. ตั้งแต่นั้นมาฉันถ่ายน้ำดื่มจากขวดพลาสติกลงในภาพนี้ Am I glad to have that pitcher of water ready? ฉันดีใจที่ได้ภาพน้ำนั้นพร้อมหรือยัง It's not like I could simply take out a 2-liter plastic bottle of mineral water in front of all these people, right? ไม่ใช่ว่าฉันจะเอาน้ำแร่ขวดพลาสติกขนาด2 ลิตรออกมาต่อหน้าคนพวกนี้หรอกจริงไหม Ellen-san, please go ahead. เอและเลนซานโปรดดำเนินการต่อ Ooh, it smells good. Looks delicious too. ดูน่ากินด้วย I stabbed one of the onigiri meatballs with a fork. Onigiris were ฉันแทงโอนิกิริมีถอบอล1 ลูกด้วยซ่อมบนจะรัดที่ไหน meant to be eaten with one's hands, but since there isn't a culture of eating with hands in this world I made do with a fork. It's a little awkward, หมายถึ but งให้กินด้วย manageable. มือแต่เนื่องจากในโลกนี้ไม่มีวัฒนธรรมการกินด้วยมือฉันจึงอาจใช้ซ่อมแทนมันอึดอัดเล็กน้อยแต่จัดการได้ In keeping with the local custom, I drank soup with a spoon instead of tipping the bowl to my mouth as I would back in Japan. I guess, they considered this way cleaner. ฉันเดาว่าพวกเขาคิดว่าวิธีนี้สะอาดกว่า Ah, but the onigiri meatball with its spicy teriyaki sauce really hits the spot. แต่ลูก very ชิ้น delicious. เรกับซอสเทริยากิเรเผ็ดนั้นเข้าท่าจริงอร่อยมาก Ellen-san clearly never seen an onigiri meatball before, but he imitated my actions and ate the onigiri with his fork too. เอเลนแซมเห็นได้ชัดว่าไม่เคยเห็นโอนิกิริมีทบทวนมาก่อนแต่เขาเรียนแบบการกระทำของฉันและกิน ANAJI ด้วยซ่อมของเขาด้วย Ha! This is pretty good. ฮะ This sweet and sour taste is นี่เป็นสิ่งที่ดี irresistible. ทีเดียวรสหวานนมเปรี้ยวนี้ไม่อาจต้านทานได้ To think that I get to eat such delicious food during a dungeon challenge, how luxurious. Hee hee, I'm glad you นึ like กว่า it. จะได้กินของอร่อยระหว่างตะลุยดันเจียนซาอีกหรูหราแค่ไหนพี่ฉันดีใจที่คุณชอบมัน Seconds. Aha, time to do Vinati. some work. เอาเวลาทำงานบางอย่าง Give me the meat wrap thing only, Fair demanded. Apparently,
he didn't like the soup since it has vegetables in it. เอาห่อเนื้อมาให้ฉันแฝดเท่านั้นที่เรียกร้องเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ชอบซุปเพราะมีผักอยู่ในนั้น Well, he still ate it though, so I decided to indulge him and pile on the onigiri on his plate. แต่เขายังกินมันอยู่ฉันเลยตัดสินใจตามใจเขาและซดอุนาจิเร่บนจานของเขา I want both, just half the soup thing though. ฉันต้องการทั้งสองอย่างเพียงแค่มีสิ่งที่เป็นซุป Yeah, my familiars have gotten into the habit of giving me orders now. ใช่เพื่อนของฉันติดนิสัยชอบออกคำสั่งฉันแล้วตอนนี้ Aruji Sway wants both too same amount. อายุเจไอสเวต้องการทั้งสองอย่างในจำนวนที่เท่ากัน Once I gave the familiars their seconds, I continued with my meal. Ah, the savory เมื่อ notes ฉัน of ให้ a เว good ลาเพื่อน hearty คุ้น pork เคยแล้ว soup ฉั are นก็ทาน divine. อาหารต่อรสชาติอร่อยของซุปมาอยู่รสเลิศนั้นดีเลิศหรือไม่ There are quite a lot of ingredients in the soup, it's very delicious. ส่วนประกอบในซุปค่อนข้างเยอะมันอร่อยมาก I beamed. ไอบีม It's one of the few ways I could sneak vegetables to my familiars, I am very proud of this. Of course, เป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่ฉันสามารถแอบดูผักกับคนที่คุ้นเคยได้ฉันภูมิใจกับสิ่งนี้มาก it has to be delicious or they won't eat it. 6. ต้องอร่อยไม่งั้นเขาไม่ That's กิน interesting. 6 ใคร นั่นดูน่าสนใจ Would you like seconds? Oh, คุณ please, ต้องการ if วิ you นาที don't หรือไม่ mind. Gulp. โอ้ได้โปรดถ้าคุณไม่ว่าอะไร Ahem, I've been trying to ignore the That- looks from other adventurers since we got here, but I guess it can't be helped. ฉันพยายามที่จะเพิกเฉยต่อรูปลักษณ์ของการผจญภัยอื่นๆ ตั้งแต่เรามาถึงที่นี่แต่ฉันเดาว่ามันช่วยไม่ได้ I'm serving fresh food while they're gnawing on dry rations after all. ฉันเสิร์ฟอาหารสดในขณะที่พวกเขากำลังแทะเศษอาหารแห้ง If it was one or even two parties, I might have shared my food, but there are too many people in this safe area. หากเป็นปาร์ตี้คนเดียวหรือ2 คนฉันอาจจะแบ่งอาหารให้แต่มีคนมากเกินไปในพื้นที่ปลอดภัยนี้ Food is too precious a commodity in the dungeon, sorry guys. Fare and the rest will อา probably หารมีค่าเกินกว่าจะเป็นสินค้าในคุกใต้ดินขอโทษนะเพื่อน stomp you to death if you ate all their food. อาจกระทืบคุณตายถ้าคุณกินอาหารของพวกเขาทั้งหมด Let's just ignore them. ขอเพียงเพิกเฉยต่อพวกเขา Thus, under the intense stares of the people around us, I continue to serve seconds to Fare and Sway until they're satisfied. ดังนั้นภายใต้การจับมองอย่างเข้มข้นของผู้คนรอบข้างฉันยังคงทำหน้าที่วินาทีให้ยุติธรรมและแกว่งไปแกว่งมาจนกว่าพวกเขาจะพอใจ We rested at the safe room a little while longer before setting out to explore the 10th floor. เราพักที่ห้องเซฟกันอีกสักพักก่อนจะออกไปสำรวจชั้น 10 Chapter 243, Caterpillars and Hairy Caterpillars. บทที่243หนอนผีเสื้อและหนอนผีเสื้อขนดากอ As we traveled down the passageway, 3 white caterpillars suddenly appeared and undulated unnervingly in front of us. ขณะที่เราเดินไปตามทางเดินจู่ๆหนอนผีเสื้อสีขาว3 ตัวก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเราอย่างไม่สะทกสถาน Ugh. They're mine. ของ Stab. จิตใจของ Stab. พวกเขา Stab. แทง Icicles formed and skewered the white พนัก caterpillars. งานน้ำแข็งเกาะตัวและเสียบหนอนผีเสื้อสีขาว Bijii Gyu. มีขนาดใหญ่กว่า The caterpillars all sort of Good. shook and bodily fluids flew all over the place before collapsing like a pricked balloon.
หนอนผีเสื้อสั่นสะเทือนและของเหลวในร่างกายบินไปทั่วสถานที่ก่อนที่จะยุบตัวลงเหมือนลูกโป่งที่ทิ่มแทง Pricked balloons that emitted really high-pitched noises. พิมพ์ลูกโป่งที่ส่งเสียงดังมากอะไร Fortunately, as per dungeon logic, the corpses and the disgusting fluids soon disappeared, leaving a bundle of beige-colored threads behind. โชคดีที่ตามดันเจินลอจิกศพและของเหลวที่น่าขยะแข็งก็หายไปในไม่ช้าทิ้งมัดได้สีเบจไว้เบื้องหลัง Clap, clap, clap. Applause. ตบมือตบมือปรบมือ I turned my head and, sure enough, it was Ellen San. The dragon otaku ฉันหันศีรษะไปและแน่ใจว่านั่นคือเอละเลนแซนการโจมตีของมังกร Dragon Otaku Elf was applauding with flushed cheeks at Dora-chan's performance. ดราเกินโอทาคุเอละปรบมือแก้มแดงให้กับการแสดงของดอเรอร์แช่ง This Ellen San. บาของเอละเลนนี้ He had been fairly normal, even competent until just now. เขาค่อนข้างปกติมีอำนาจจนกระทั่งตอนนี้ Was he trying to get onto Dora-chan's good side? He seemed to be เขาพยายามที่จะเข้าถึงด้านดีของดอเรอร์แชงหรือไม่ดูเหมือนว่า getting เขาจะ more ได้รับ and more uncontrollable. มากขึ้นเรื่อยๆอย่างควบคุมไม่ได้ Awesome. Amazing. สุด Look. ยอด There's even a อั drop. ศจรรย์ดูมีแม้กระทั่งยา It's white caterpillar thread. เป็นได้แคทเทอร์พิลเลอร์สีขาว Dungeon quality threads are especially popular, so this is a good find. เพราะคุณภาพดันเจินเป็นที่นิยมโดยเฉพาะดังนั้นนี่จึงเป็นการค้นหาที่ดี I blinked. ฉันกระพริบตา Was the applause for the drop? เป็นเสียงปรบมือสำหรับการลดลง I mean, this was not the first time he'd seen Dora-chan fight, after ฉันหมายความว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นดอเด็กออ่างราชันต่อสู้หลังจากนั้น Never mind, I think it's better not to dwell too deeply into what this crazy elf is thinking. ช่างเถอะฉันคิดว่ามันดีกว่าที่จะไม่คิดลึกเกินไปในสิ่งที่เอละบ้านี้กำลังคิดอะไรอยู่ As long as he's not forcing his affections on Dora-chan, it should all be fine. ตราบใดที่เขาไม่ฝืนใจโดราชันทุกอย่างก็น่าจะโอเค Ma, no matter what, Ellen San is a former S ranker. ไม่ว่ายังไงเฮเลนแซนก็เป็นอดีตแรง So it's good for me to study his methods and learn what I can from him. ดังนั้นจึงเป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่จะศึกษาวิธีการของเขาและเรียนรู้สิ่งที่ฉันสามารถทำได้จากเขา But, since these few floors are popular with adventurers, I expect the price of this drop item should have fallen. แต่เนื่องจากชั้นไม่กี่ชั้นนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักผจญภัยฉันคาดว่าราคาของอะไรเทมรอบปานี้น่าจะถูกลง Not so, the caterpillars here are slow but are difficult for people without long-range attacks. ไม่เป็นเช่นนั้นหนอนผีเสื้อที่นี่ช้าแต่ยากสำหรับผู้ที่ไม่มีการโจมตีระยะไกล Their sticky threads are particularly problematic. พวกได้เหนียวเป็นปัญหาอย่างยิ่ง What happens to people who are attacked by the threads? เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ถูกโจมตีโดยทรด I asked. ฉันถาม I mean, I assume that party members with friends could probably help their paralyzed friends, but what happens to solo adventurers? ฉันหมายความว่าฉันคิดว่าสมาชิกปาร์ตี้กับเพื่อนนออาจจะช่วยเพื่อนที่เป็นอัมพาตได้แต่จะเกิดอะไรขึ้นกับนักผจญภัยคนเดียว Solo adventurers get eaten alive. การผจญภัยคนเดียวถูกกินทั้งเป็น Gay, my face twisted. I stared at the space where the white caterpillars had been. Gross. ฉันจ้องไปที่ช่องว่างที่มีหนอนผีเสื้อสีขาวอยู่ ทั้งหมด How awful it would be to be eaten alive by these disgusting creatures.
มันช่างน่าสยดสยองเหลือเกินที่จะถูกกินทั้งเป็นโดยสิ่งมีชีวิตที่น่าขยะแข็งเหล่านี้ I flexed my fingers, thank goodness I have fireball magic. ฉันเกรงนิ้วขอบคุณพระเจ้าที่ฉันมีเวทมนต์ลูกไฟ We continued our journey and came upon a gray caterpillar. It was just as เรา gross เดินทางต่อไปและพบหนอนผีเสื้อสีเทา มันก็แย่เหมือนกัน as the white caterpillar but gray. It also has โร horns. สพูดว่าแคทเทอร์พิลเลอร์สีขาวแต่เป็นสีเทา มันมีเขาด้วย Sway will defeat it. สเวจะเอาชนะมัน Sway extended a tentacle, but I quickly stopped her. สเวยื่นหนวดออกมาแต่ฉันหยุดเธออย่างรวด Hold เร็ว on, Sway. I want to try defeating it เดี๋ยวก่อน with my magic. ซอเว Could you let me kill this ฉัน one? อยากลองให้อาหารมันด้วยเวทมนต์ของฉัน ให้ฉันฆ่ามันได้ไหม Sway wants to defeat it. เฮ้สเวต้องการเอาชนะมัน Sorry, Sway, but I want to test out my magic here. I'll let Sway ขอ defeat โท the ษที่ next ไหว one, แต่ฉันต้อง alright? การทดสอบเวทมนต์ของฉันที่นี่ ฉันจะให้ซอดเอาชนะคนต่อไปตกลง NNN, alright, but Sway gets the next one. เนๆก็ได้แต่สเวได้อันต่อไป Awesome, I stepped forward and extended my hand. Fireball. สุดยอดฉันก้าวไปข้างหน้าและยื่นมือออกไป ลูกไฟ A 30 centimeters fireball flew out of my palm and struck the gray caterpillar. ลูกไฟขนาด30 เซนติเมตรพุ่งออกจากฝ่ามือของฉันและพุ่งเข้าใส่หนอนผีเสื้อสีเทา Migwawa. รูปร่างไมโครเวฟ The gray caterpillar actually swelled up and exploded from the sudden heat expansion. หนอนผีเสื้อสีเทาพองตัวและระเบิดจากการขยายตัวของความร้อนอย่างกระทันหัน Guts and caterpillar juices splattered all over the place. ความกล้าและน้ำผลไม้ของแคทเทอร์พิลเลอร์กระจายไปทั่วสถานที่ I think some even hit the ceiling. ฉันคิดว่าบางคนถึงกับเพดาน Yosh. I cheered. At least I ฉันเชื่อ อย่างน้อยฉันก็ can ทำได้ still use my magic down here for these disgusting creatures. ยังสามารถใช้เวทมนต์ของฉันที่นี่กับ I สิ่งมีชี certainly วิต don't ที่ want น่า to ขยะ attack แข็ง these เหล่านี้ exploding meat bags up close. ฉันไม่ต้องการที่จะโจมตีถุงเนื้อระเบิดเหล่านี้ในระ As ยะใก per ล้อย่างแน่ dungeon นอน guidelines, we quickly moved forward after collecting our drop. ตามหลักเกณฑ์ของดันเจียนเราก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหลังจากรวบรวมด็อกเตอร์ปาของเรา The rest of the caterpillars, gray and white, were defeated by Dorichan and Sway. แคทเทอร์พิลเลอร์ที่เหลือสีเทาและสีขาวพ่ายแพ้ให้กับ DORJAN และสเวย์ Fair had elected to follow behind us after a board. You guys take care of the small fries. แต่เลือกที่จะเดินตามหลังกระดานพวกคุณดูแลมันฝรั่งทอดตัวเล็ก Still, he always alerted us whenever there was a trap ahead. ๆ ถึงกระนั้นเขามักจะเตือนเราทุกครั้งที่มีกับดักข้างหน้า The pit trap I'm looking down now was one of them. หลุมดักที่ฉันกำลังมองลงไปคือหนึ่งในนั้น Fair had warned me ahead, so we stopped and tossed a rock to trigger the trap, edging around it after that. แต่เตือนฉันล่วงหน้าเราจึงหยุดและโยนก้อนหินเพื่อกระตุ้นกับดักแล้วล้อมมันไว้หลังจากนั้น I happened to look inside and shuddered at the needle-sharp spikes embedded within. ฉันบังเอิญมองเข้าไปข้างในและตัวสั่นเมื่อเห็นเข็มแหลมคมที่ฝังอยู่ข้างใน Chills ran down my spine. คุณอาการหนาวสั่นไหลลงกระดูกสันหลังของฉัน Meanwhile, Alansan continued to be Dorichan's one-man fan. Every time the little ใน dragon ขณะเดียวกันล่ำซ้ำยังคงเป็นแฟนตัวยงของดอเด็กออ่างร่าช่างทุกครั้งที่ลากน้อย defeated something, he would cheer and call out things like, wow, or as expected. มังกรพ่ายแพ้บางอย่างเขาจะส่งเสียงเชียร์และร้องแบบว้าวหรือตามที่คาดไว้ I don't really mind it, since this was a fairly harmless manifestation of his dragon obsession. ฉันไม่รังเกียจหรอกเพราะนี่เป็นการแสดงถึงความคลั่งไคล้โลมังกรของเขาที่ไม่เป็นอันตราย Unfortunately, Sway soon became jealous. น่าเสียดายที่สเวย์กลายเป็นคนที่อิจฉาในไม่ช้า Moo.
Sway also defeated เค lots. ลื่อนไหวทางนี้ยังพ่ายแพ้มากมาย Of course, Sway is the most awesome slime. แน่นอนว่าสเวตเกนส์ไหลที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่า Don't worry about that Uncle Elf, he's just dragon obsessed. Really? ไม่ต้องกังวลกับลุงเอลคนนั้นเขาแค่ลากหมกนุ่นจริงหรือ Yes, really. Sway defeated lots Chai of Jing Jing. monsters too. แพ้พ่ายมอนสเตอร์ก็เยอะ Yes, เช่นกัน Sway defeated lots. ใช่สเวตพ่ายแพ้มากมาย The next thing I knew, I too became a one-man fan for Sway and yelled out, telepathically, wow, way to go, Sway, at random intervals. สิ่งต่อไปที่ฉันรู้ฉันเองก็เป็นแฟนหนึ่งของสเวตและตะโกนออกมาทางกระแสจิตว้าววิธีที่จะไปสเวตในช่วงเวลาสุ่ม Thanks to Sway and Dorichan, the monsters were quickly and efficiently wiped out. ขอบคุณสเวตและดอเรอร์ฉันสัตว์ประหลาดถูกกำจัดอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ All Ellen San and I did was cheer our respective favorites and pick drops off the floor. ทั้งหมดที่เอ็นแซนและฉันทำคือเชียร์รายการโปรดของเราและเลือกลงจากพื้น Unexpectedly, Ellen San's praises soon encompassed others as well. Everyone is too amazing. Especially ใน Dorichan. ไม่ช้าคำสรรเสริญของเอเลนแซนก็ครอบคลุมไปถึงคนอื่นๆ ด้วยเช่นกันทุกคนน่าตื่นมาก But Dorichan. really, I have never gone through a dungeon so easily. แต่จริงๆ ฉันไม่เคยผ่านดันเจียนง่ายๆแบบนี้ well. มาก่อน I had experienced the same Sabai thing di back nakrap. at Doran's dungeon, so I wasn't quite as excited. ฉันเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกันนี้ที่ดันเจียนของโดรันดังนั้นฉันจึงไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นัก Nevertheless, I'm very grateful for my familiars. อย่างไรก็ตามฉันรู้สึกขอบ If คุณ not for มาก them, สำหรับ I'd คนที่คุ้น probably เคยข never องฉัน even set foot into a dungeon. ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาฉันคงไม่มีทางแม้แต่ Speaking of จะย่าง which, เท้าเข้า gray ไปในคุก caterpillar ใต้ดิน drops were small vials of paralytic potions as well as gray caterpillar thread. เมื่อพูดถึงสิ่งนี้ยาหยดแคทเทอร์พิลเลอร์สีเทาคือขวดยาอัมพาตขนาดเล็กเช่นเดียวกับไผ่คุกคามแคทเทอร์พิลเลอร์สีเทา Unlike what its name suggested, gray caterpillar threads were unbelievably white. ได้สีเทาของแคทเทอร์พิลเลอร์แตกต่างจากชื่อที่แนะนำได้สีขาวว่าอย่างไม่น่าเชื่อ The whitest white one could say and is very popular among female nobles. ขาวที่สุดพูดได้และเป็นที่นิยมในหมู่คุณนางหญิง As for the vials of paralytic potions, these were favored by archers who would daub a bit of it on their arrowheads to paralyze or slow down their victims. สำหรับขวดยาที่ทำให้เป็นอัมพาตสิ่งเหล่านี้เป็นที่ชื่นชอบของนักธนูที่ใช้มันเล็กน้อยบนหัวลูกศรเพื่อทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตหรือทำให้เหยื่อช้า In ลง short, it's one of the basic arsenals for archers. กล่าวโดยย่อคือหนึ่งในคลังแสงพื้นฐานสำหรับนักธนู As we traveled down the passageway, destroying monsters and collecting drops, we eventually reached the boss room. ขณะที่เราเดินทางไปตามทางเดินทำลายมอนสเตอร์และสะสมหยดในที่สุด Luckily, there were no ก็ other มาถึงห้องบอ adventurers ส in there. โชคดีที่ไม่มีการผจญภัยอื่นใดในนั้น I took a peek inside and blanched at the large number of gray and white caterpillars. ฉันแอบดูข้างในและลูกตัวหนอนสีเทาและสีขาว Their จำนวนมาก disgusting, undulating bodies covered nearly half the room. พวกมันน่าขยะแข็งร่างกายเป็นลูกคลื่นปกคลุมเกือบครึ่งห้อง Yeah, let's go. Sway will go too. สเวย์จะไปด้วยไหม Dorichan and Sway burst into the boss room and began to wreak havoc. ดอลเลอร์ฉันและสเวย์บุกเข้าไปในห้องบอสและเริ่มสร้างความมหานะ I must have blinked because a second later, nearly half of the caterpillar bodies have exploded. ฉันต้องกระพริบตาแน่ๆเพราะวินาทีต่อมาร่างของแคทเทอร์พิลเลอร์เกือบครึ่งระเบิด I backed away and resolved not to look anymore. I คุณฉันถอยห่างและตั้งใจว่าจะไม่มองอีกต่อไป ฉันไม่ I ถึง know ฉัน it doesn't reflect well on my status as an adventurer, S rank notwithstanding, but giant exploding worms really are disturbing.
ฉันรู้ว่าสถานะนักผจญภัยของฉันไม่ได้สะท้อนถึงสถานะของฉันในฐานะนักผจญภัยได้ดีนักแม้จะอยู่ในอันดับที่ดีที่สุดแต่เวิร์มระเบิด It ข took นาดยัก nearly ษ์ย้าย 5 ก็น่า minutes of เป็นห่วงจริง non-stop blasting before everything went quiet. ๆการระเบิดไม่หยุดใช้เวลาเกือบ5 นาทีก่อนที่ทุกอย่างจะสงบลง There was no real boss in the so-called boss room, only caterpillars, which was a bit of a disappointment since a higher being would have better drops. ไม่มีบอสที่แท้จริงในห้องบอสมีเพียง caterpillars ซึ่งค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยเนื่องจากสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าจะมีระดับที่ดีกว่า Still, Elan-san and I had a good time picking up drops from all those worms. I can never like a ถึงกระนั้นในเลินแซนและฉันก็มีช่วงเวลาที่ดีในการเก็บหยดจากเวิร์มเหล่านั้น ฉันไม่สามารถ caterpillar, ชอบ but มั I นได้ can't say I hate their monster drops. caterpillar แต่ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าฉันเกลียดสัตว์ประหลาดของพวกเขา After collecting the items off the floor, our party headed for the stairs at the back of the room and made our way to the 11th floor. หลังจากเก็บของออกจากพื้นแล้วกลุ่มของเราก็เดินไปที่บันไดด้านหลังห้องและเดินไปที่ชั้น 11